Muy buen día, chicos. Hoy me encontré con un paraje sensacional y me gustaría que hagamos el reto de ver los colores como música y ver los sonidos, porque ustedes saben que los sonidos también tienen que ver con la música. Ahorita, por ejemplo, yo alcanzo a escuchar el agua que está brotando. Ahora intentemos escuchar otros sonidos. Aquí en esta fuente viven varios personajes. Algunos son mosquitos, algunos son ranitas que están por nacer, que se llaman... Ahí acabo de ver unos. A ver si se mueven cuando me acerco. Una campanita. Ahí hay unos renacuajos, un par de renacuajos. A ver si los ven bien ustedes. Me voy a acercar lo más que pueda. ¡Ah! Se movió. Se movió. ¡Oh! Ya se fue allá. ¡Excelente! Ya vimos uno. Y aquí hay uno que me viene a saludar. ¡Oh! Se están moviendo. ¿Alcanzan a verlos? ¡Oh! Están pequeñitos. Hay un mundo microbiótico aquí lleno de personajes. Miren, este nos está saludando. ¡Guau! ¿Se alcanzan a oír las campanitas? Miren, hay unas campanitas que están sonando por ahí. ¿Ya vieron este renacuajo que nos trae su banderita blanca? Muy bien. Ahora ya vimos el agua, los renacuajos y ¡wow! ¿Cuántos animalitos hay ahí? Alcanzo a escuchar unas campanitas. Pues sí, hay unas campanitas. ¡Ah! Un pajarito. Y un pajarito por allá que no se deja ver. Bueno, pues ya descubrimos algo lindo de un lugar hermoso.